Ob tug no muaj hlua nraug na. Tab tom nrhiav ne. Tus no ces kawm lab kaum na, tus no. Tus no Lawv niam lawv tsis tuaj lawm, peb txij los xwb. Lawv tias, nej puas yuav ua qaub no? Tau kib txom xyaw. Lawv thiaj hais tias cov xyav, lub mas tsis muaj tsis tau muaj xyav nkaus. Lawv tias ib tug nyuam ntxhais tsis muaj xyav ces twb tsis nyuam ntxhais no, lawv hais li. Twb muaj xyav ces lawv tias yog nyuam ntxhais no.